I hope anthu ambiri ego mmaidziwa. Ego, E-G-O, ego. Right? Okay, anyway. Pambuyo pokuti Iran yapanga attack ma US bases kukata kuti kunali ngati ma tensions atupanga ma meeting kupanga izi ndizi achina Trump kupita mu situation room kukambirana kuti apapa tipange bwanji. Trump anakafika pa conclusion ina kuti apapa ndiona ngati kuti basi Iran yapanga ataki ma bases athu. Choyambirira ndithokoze Iran and chenda batu chifoti mabomba amene anaponya anali ofowoka kwambiri and ndithokozeso president wa Qatar Amir ku Qatar chifukwa chopanga intercept kwakha mabomba amene owo and ndikukhulupirira kuona kuti kutsogolo kuno kukhalenso pano pakhale no ceasefire pakati pa Iran komanso Israel. And Mulungu adalitse Israel, Mulungu adalitse Iran, Mulungu adalitse Middle East. Tukuona zoti future ya Iran ndi Israel kutuona ubali ndi tukusogolo kuno owala hey blah blah mwakuti. Like okay, let's tondale awo. Yeah, ndi izo ndi zimene actually zinachitika. Exactly. Zimenezo. Ndiyo nkhondo iyi pambuyo pakuti akuti pabaya ceasefire kuti basi tisiyane kuponya na mabomba. Chavuta pano nchonena kuti panali Iran inaponyesa mabomba ku Israel ati komaliza. Komaliza gide. Ne anaponya mabomba komaliza ku Israel. Ndikaphanwa hatatu. Right? Then Israel ndikupita mu Iran ukaphanwa 9. Guys, stop this game. Chifukwa mukupesa ndosa lawa. Mukupesa ndosa lawa. I think izi bwa muwasiya basi zata. Chifukwa chimene ufunika nkhani ili apa ari mu history. Ari afuna zinebede mbuku kwana kuti nkhondo imene inatha masiku mwakuti ija nkhondo ya 1 week ija ndachitika ija inawina ndi yakuti. Like seriously? Basi ari pakana papezeke kuona kuti basi wina asachipe aoneke zoti yeyo basi ndiyeyo. Right? Ndi zimene zochitika guys kumeneko. That is exactly what is happening. Basi ndiye pakadali pano mabomba aja ceasefire I don't know kuti ngazitheka kaya 12 o'clock. I think a ceasefire kaya itayamba. Kama mabomba wa anthu angoponyana nape. Uku aponya Iran yaponya uku ujeni Israel yaponya Iran yaponya. Kama I think za America ndi Iran zata. Ari Iran mundu pamene bonde Iran nakuti kamene kuti kachikhalidwe ka Iran kamene koko. Iwe sungangoponya mkungu. Akuti iwe sungangoponya mabomba mkungu pita ngojo ncho iyayi. Ari kachikhalidwe ka kamene koko ndithu. Muponye iwe so ndikuti uponyelereso. Ndiye moti olo USA akuti inadziwa kale kuti Iran ipangabe attack. Ari USA inadziwa zimene zonse. Anyway, ndiye kwangotsaso pano ku Israel ndi Iran. Trump akuti akulimbikitsa ceasefire. Trump tsopano wasandukano nkhala pakati obweretsa mtendere. Trump uja tsopano wasanduka panopa. Chatsala tsopano ndi Iran ndi Israel. Ati kuchosana kachimbenene.
nde zikuoneka kuti zimapita ku World War 3 nde zatsika tsopano zili kumayiko awiri okha, Iran ndi Israel. Ero akuluakulu nde izozo ndi zimene zikuchitika tsopano kumene kuko, tione kuti zikhale bwanji, koma I hope kuti zinthuzi zisapitilirenso. And Iraninso inathamangira kukatseka pa Hormuz pamene pamabwesa ndithu 20% ya mafuta dziko lonse lapansi. Ndebe koma I think it's not official kuti atseka. Yeah, I think sanatseke. Yeah, ndiye Trump amanena kuti ayi pasapezeke ukweza mafuta bla bla zambirimbiri. Ndebe anyway tionebe kuti zikhale bwanji kutsogolo kuno, kumano nkhondo siyimanga modzi. Chachitika apa nchino kuti anthu, miyoyo ya anthu yapita, amwalira anthu, and ma egos amene machulacho kuti ma ego amene ajawo mitima mwa anthu amene atsalawo is like yango kwaya kuti ife ndife the rising lion. Uso iferu mu history yathu mukudziwa kale zimene zimachitika, koma nkhani ndi zida zoopsa zimene tikunena panozo ndi za nuclears. Kuti akuluakulu zida za nuclears like bwanji osangobwesa lamulo longofufura zonsezi, like ungozifufura chifukwa like we don't want to see another Hiroshima. Ku Hiroshima ndi kumene ndithu ma Americans kumene ku Japan anaponya ndithu nuclear and inapha anthu ochuluka kwambiri. Anthu akamabadwa umeneko mbewu sizimera, amene anthu akamabadwa umenekoko like si bomba labwino, ndi bomba la usatana. So the question is, why are you still keeping it? Mabomba amene wawa sakuyenera kumasungidwa ndi dziko lililonse, sakuyenera kusungidwa. Koma vuto nangasunduti uyu walipeza Israeli chani osewa mabomba ali nawo. Iwe uli pakati, ulibe lo limodzi, limangati limene lolo, and anthuwo ndi adani. Sukhani mantha. Nde Iran yapanga confirm kwanu kuti Israel inapita yapha anthu 9, and actually sitikudziwa kuti Iraninso ibwezera motani. Basi ndezi kukhala basi uyu aggressor retaliator, uyu wayamba afa Israel yayamba kenako Iran ipacha kumangobwezeratu. Nde paja remember kuti Iraninso ifuna ikhale yomalizira paja pa mpikisano umenewu, pa nkhondo imeneyi. Nde tionabe kutsogolo kuno kuti Iran ipanga motani, komabe chachikulu tingopempherera mtendere pa dziko lonse lapansi. Uthenga omalizira umene tiuzane pano, I think ma update atha kuchedweraponso for lero mawa nkuja for 3 days maybe, cause pali ulendo umene walipo. Nde actually udziwa kale, komabe maybe we'll keep you updating maybe through mine mango alemba, komabe pali komando pali possibility kuti we can be offline maybe for 2 or 3 days, right? Kenako afterwards kenako kuti kumanaso. Guys, thank you so much, Malawian Cameras.